Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó aijja hailla fóru, yáto dui tin din age yó Teknaf or mazé uggwá hortal goijjé, Ruáingar labuliyar hás gorí. Híyar agottú uggwá de asé endilla goitté Awami Lige goijjé, kelíb lamba óile onoráttu fúna foribó. Añára hom hoiyúm, ziyán hoó bóle Ruáingar hazolla hoi dibo, lamba óile fúniba deri. Tóile goitté Awami Lige goijjé, fakkara dukkara fiçor uore tulí dite har diyé, Ruáingar fiçor uore tulí diyé. Aññí e fottónto goto hailla de aijja ziín maa bola ókkol dahá zar, Ruáingare bicí marer Teknaf or mazé. Bangladecí ókkole guli gorér, héen hoóde hotá yián, hane fúna mutabek, Facebook ot ade, TikTok or mazé, YouTube or mazé deká mutabek, itarare hánnak no marer, ar nozikor mazé bála marer. Zibá ARSA hoóde ibár honó nam nicáni no accíl, bonibar honó ekkán ereda no accíl de wokto híbar thaimot. Zibá niki Mondu dóine ziyán Bossóra buli hoó, Andakullum Bossóra hoó diriya. Bossórar Joinali hoitó de, Joinalir fua Abdul Hakim ma dhakaittara. Maincóre age, tottú Saudi Arob giyé, thiañ 300 lak thiañ diya foribó, agor zodi no dodde óile tor holla Teknaf or mazé aái zaiboi. Gar kanor zobinot aái zaiboi, holla Teknaf aái zaiboi. Híyan ki goilló de, badda dinna ó hóñrir aga fara inde hoijja dil duwa, híyanor ducmoni hásil goijjé de. Baitha baitha icára di di hoiyún diriya. Ar híya bade honó bái inde tui yián report fura lage dóile hásot ai fariba, honó muckil no óibo, incállah buzái diyum. Tóile zibá Abdul Hakim ma dhakait accíl, ar kiyé ki Abdul Hakim ma dhakait hoilé no sinibó? Zibá Alekin aññí thú en hoil. Abdul Hakim ma. Fainna háf diyaré, zora háf diyaré, fainna háf dóro hoil diba ari. Fainna háf di zora háf dóro hoil diba. Íba óilde Mondu dóine ziyán Bossóra hoó, Bossórar Joinalir fua Abdul Hakim ma dhakait. Zibá Bangladecór mazé foóila cúrur mazé ARSA loi aró munafiki beimani goijjíl de Moloi Abdul Hafez hoitó de Andagor Abdul Hafezor cúddor mou. Joinalir fua Abdul Hakim hoó diba. Tóile hítar fen baz zibá accíl, híbar nam óiye de Teknafor Bodi. Tóile Bodire zettór mazé ehón gereftar goijjé kiyólla, híte óiye de Awami Lig. Híte becá beci koumor zatire beci duk diyé, Ruáingare beci duk diyé. Ar BNP goré de manúic inore sála bori bori ar mari félai de to tarif asé. Kiyólla híte Awami Lig de tolla. Tóile ehón de asé BNP r de asé ekka ekka icára de to bazir, boiyar ekka ekka bar. Itarare de asé, e tablet loi ar de asé gereftar goijjé. Tóile Ruáingar rifujir mazé hodún accíl de añárar óde goitta dhula boiya ókkol. WY Chowdhury gorí baré de, haré loi? Teknafor Bodire loi. Bodire maincé baba Bodi hoó bóle, Teknafot. Age MP Bodi hoitó no, ya baba Bodi. Tóile héndilla itar godfather ókkol ziín accíl, zettór mazé iín óde rifujir kempot tiya. Bodire zettór mazé gereftar gorí loi zargói, Ruáingar fuainde bóle hámla goittó saiyé. Hámla zettór goittó saiyé, itar alga goríbolla saiyé. APBn fulice ar no sai, maincóre berac gorí diyé. Iín honó aññí gaa faça hotá hoiddé no. Iín óde Teknafottú fúnna hotá. TikTok or mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé iín dóñra dórer. Aib no dóijjo, mor bái beradar ókkol, dustó ahbab ókkol. Dóñra gai goru dóñra fán, dóñra de iín loi aré. Hone goijjé, Ruáingar fuainde goijjé hoi. Ar híinor sabut zodi dolil lage dóile, ehón ehón aní di fariyum tuáñrare. Buijjó né? Tóile ela Teknafor Bodire de tuáñra gereftar goijjé mottor, Rohingyar fuainde, ziín niki tablet biyari ókkol asé, iín hámla goittó táibo, hámla goittó táibo, tará ki gorí diye, berais gorí diye. Ela hoódde añárar Bangladece zalar, zedin niki Bangladecor mazé zibá ehón yailla hoek dinolla ariya, zibá raza boicce, Daktor Yunus sáheb. Daktor Yunus sáheb zedin aiccé, edin hoilam, Awami Ligor sorkarottú aró hótoranak hótora óibo Rohingyalla buliyaré hoilam. Bangladecor maincólla bála óibo. Kiyólla? Bangladecor maincé de tomar Hasina bir bodoli, bodoli hoilé sinó de no né? Bodoli uta de tomar matá loile urar. Híte yó hoi fare bóli, hítar ziín dola sula asé, híin urai bóli hoi fare. Buijjó né? Honikore dhorai hoiddé no, cormai hoiddé no, ar bobborom bainga sura hotá. Tóile ehón mabela yián hoddúr foti foóñsce yián hoilé Rohingyar fuainde hámla goijjé, bodire suraibolla berais gorí diyé. Ela hoódde añárar hoódde Bangladecor maincé hoódde añáráre berais goijjé. Hák asé de ruú nái, matá asé demak nái. Rohingyattu gorá foittó de to Bangladecor hálot de tomar de nafot doijjar faní gotgora fán gotgorar, híka no zano foittó. Tui ar Bangladecor maincór, Bangladecor maincór zar théng tar goddarat. Zar ham te goré te eçé tuáñra gela hola gela óito giyó. Tuáñrare mari zane hótom gorí no fele de yián cúkuriya goró, lekin añár nozoriyar mazé Arkan decór Rohingya báiyain, añár nozoriyar mazé híinoré bekkúnoré guli gorón saá. Acá beçonir fuain Dulossoror hon hon dec fusár gorén de no, tarár muto tará to ointo ze tuáñra gela oinno aito dor. Eçé kiyé kiyé dase thani thuni aré no buzí aré ki hoó, be deikké bang gorí hoó de, hoó de tui zanos niki? Iín tittó homma doura dourer. Bodire gereftar goitté giyé, bodire gereftar goijjé, tuáñra kiyólla giyó eçé fise fise? Tablet besa kina gorí no faribá de tolla. Ó mor báiyain, Arkanor hálot beci hóraf, dua goríba añárar maa boinaindolla, mozolum maa boinaindolla. Fara nái, gór nái, bari nái, sára nái, Mondu hoó ki Busidong hoó. Toi beggún rasta rasta dua goríba. Toi ar hás gorí onorá muntú entú kessú foto tullám. Toi ín dase military tulle diya, Rohingyar fuain ókkol eriya. Te añár kiyale dase ín military hátor mazé dóra háiye de óibo. Toi noóile ítara fisóttu hoór diyére, nam garam só loiyére, hon farar de, maar nam ki nam, bafor nam ki nam só loiyére kengóri tulle. Toi ín dase ítara aró lekédde ki Mog bagi ókkole, military lekédde Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore, Musolman ókkolore hoódde, Rohingya to noó. Toi zobordosti goríyore lorair mazé estemal gorér, hátiyar dórar estemal gorér, en hoiyóre dase leikké. Toi hotá óilde Mog bagi añárar Rohingyar fuain dóri dóriyore lorair mazé loi zatto. Toi ére dóra hár din dase military foto mari tulle de endilla buza foredde. Toi só añára. Toi ar dase gella hailla aziya Arkanor mazé hás gorí Mondur mazé beca beci óite beca beci Mog bagi ókkol moredde endilla hóbor fa zar. Te endilla military channel or mazé leker. Ar dase endilla Arkanottún hóbor fa zar. Mog beci óile beci morer. Te endilla gella hailla yó Mondur elakar mazé Mog bagire beci óite beci uottú nisottú maijje. Te endilla aziya yó Mog bagire duñrai duñrai uottú edde nisottú marer. Beci óite beci morer. Te endilla hóbor fa zar niya dua goijjó. Te ar endilla aziya aró Tongor mazé, Sendor mazé yó Mog bagi mora bade kessú nai. Te incállah dua goró, añárar Rohingyar hálot to beci hóraf. Ikká no, ikká no. Toi hono sára nai, hono ekkán théngor tole meçiyo nai. Toi théngor tole meçi loiyóre gór bari bañdílam, iín dase giyé goi nosibottu. Te ekka beci beci dua goríba hás gorí. Ar zedún añárar Rohingya, ARSO bade zeto dóilla Rohingyar party ókkol asé, party boni ók, party sára ók, Rohingyalla ham gorér. Rohingyalla Arkanor zominor mazé zan der, Mog bagilloi mukabela gorér. Ítara beggúnolla dua goríba, sirif ARSO bade. ARSO Israil bade, RSO Dajjal bade, RSO zedún partir mazé zedún manúic asé, ítarar honó maincólla honódin dua no goríba, mor báiyain. Dua goródde óile gunágar óiba. Etolla RSO bade zeto dóilla Rohingya, añárar koumolla buli zeto partir mazé ham gorér, beggúnolla dua goríba. Assalamu alaikum.